Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Хуссар Ирыстон цӕттӕ у амалиуӕгадмӕ, банысан кодта паддзахады сӕрдар Санкт-Петербурджы дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ дзургӕ. Дурэкспострой кӕны планон куыстытӕ, цалцӕг кӕнынц Транскамы фӕндаг. Бӕрӕг ӕрцыдысты уӕлахиздзӕуттӕ. Уагъд ӕрцыд телепроект «Алло, мах агурӕм амонӕджы» финал. Нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад балӕудзӕн инвесторты фарсмӕ, кӕцытӕ цӕттӕ сты республикӕйы экономикӕмӕ финансон фӕрӕзтӕ бахӕссын. Ӕнтыстджын проекттӕ нӕм ис, банысан кодта президент Бибылты Анатоли Санкт-Петербурджы дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ ныхас кӕнгӕйӕ. Хуссар Ирыстоны делегацийы президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй хайад исы Санкт-Петербурджы экономикон форумы. Делегацийы сконды сты хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий, экономикон райрӕзты министр Тататы Дзамболат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыр. Журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕджы Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны ӕдас у амалиуӕгадӕй архайынӕн. Республикӕйы къухдариуӕгад цӕттӕ у инвесторты фарс балӕууынмӕ, кӕцытӕ цӕттӕ сты се хца нӕ бӕстӕйы экономикӕйы нывӕрынмӕ. Уӕлдайдӕр та ныридӕгӕн ис проекттӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕныны фӕлтӕрддзинад. Паддзахады сӕргълӕг цӕвиттон ӕрхаста уӕрӕсейаг компанийы инвестицион проект. Уый республикӕйы территорийыл ныссагъта фӕндзай гектары фӕткъуыйы дыргъдон. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, уыцы дыргъдоны ацӕугӕ азы ӕртыдтой 400 тоннӕйы фӕткъуытӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, дыккаг инвестор та 15 гектары ныссагъта сӕнӕфсир. Йӕ сӕн хорз цӕуы Уӕрӕсейы. Республикӕйы къухдариуӕгад цӕттӕ у амалиуӕггӕнджыты фарс балӕууынмӕ. Контракт бафыст ӕрцыд 70 милуан сомы аргъӕй аграрон техникӕ балхӕныны фӕдыл. Экономикон форумы байгом кӕнынӕй бон раздӕр президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло дидинтӕ сӕвӕрдтой Беслӕны сывӕллӕтты номыл цырты размӕ. Форум уагъд цӕудзӕн фӕндзӕм июнмӕ. Нӕ делегацийы уӕнгтӕн сӕ зӕрды ис пленарон рабадты хайад райсын, афтӕ ма форумы фӕлгӕтты хъуыддагон фембӕлдтытӕ ауадзын. Форум уагъд цӕуы 1990 ӕвдӕм азӕй фӕстӕмӕ, 2005 азӕй фӕстӕмӕ та Уӕрӕсейы президенты хайадистӕй. Алы аз дӕр йӕ хайадисджыты нымӕц ахизы 10 000 адӕймагӕй. Уыдон ӕрцӕуынц 102 бӕстӕйӕ фылдӕрӕй. Хуссар Ирыстоны делегаци форумы хайад исы ныр цалдӕр азы фӕд-фӕдыл. Оттаты Алена, Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕрвылаз дӕр паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой фӕкусы республикӕйы фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныныл. Сӕ раздӕр хъусдард здӕхт ӕрцӕуы Транскаммӕ. Бирӕ рӕттыл сӕвӕрдзысты асфальты ног уӕлцъар. Куыстыты тыххӕй Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой ныр мӕйы дӕргъы кусы Транскамы фӕндагыл, цалцӕг кӕнынц асфальт цы бынӕтты скалд, уыдон. Ахӕм куыстытӕ уыдонӕн сты ӕрвылазон. Сӕ хӕсмӕ хауы, цӕмӕй сӕ хъус дарой, республикон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм сосӕ фӕндӕгтӕм. Транскамы фӕндаг у ӕфхӕрд ӕмӕ домы егъау хъусдард. Ӕртӕккӕ кӕрдӕг кӕрдинагумӕ кӕрдӕм иуылдӕр алы фӕндагыл дӕр. Сӕмӕй машина машинайы вынайы уый тыххӕй та дынджыр бӕлӕстӕ лыг кӕнӕм. Ваушкусы дӕсӕры в основном Транскамы фӕндагыл. Хидтӕм кӕсӕм, бетонтӕ кӕнӕм, Хаушкусы трубатӕм, хаушкусы уже пошли фӕфт кӕнӕм. Транскамы фӕндагӕй дарддӕр ма Дурэкспострой йӕ хъус дары районы цы фӕндӕгтӕ ис, уыдонмӕ дӕр. Ацы бонты ма кусынц Цхинвалы Ленингормӕ фӕндагыл. Ленингоры фӕндаг дӕр кӕрдӕм ямочный ремонт чи хъӕуы, мӕ дӕр ис ахӕм участоктӕ сплошной кӕм хъӕвджын вӕрын мӕнӕ кӕм лӕсын бойда уыцы участоктӕ хъуамӕ сараза. Ахӕм куыстытӕ ма бакӕндзысты Знауыры районы ӕмӕ бадзӕбӕхтӕ кӕндзысты Къуайсайы фӕндаг дӕр. Ацы аз ма Транскамы фӕндагыл бирӕ рӕтты ӕвӕрдзысты асфальты ног уӕлцъар дӕр. Фӕндаг бынтон мӕгуырау цы бынӕтты ис, уыцы рӕтты. Ӕмӕ ма сног кӕндзысты фӕндагон ӕзмӕлынады хӕххытӕ дӕр. Черкъоты Регинӕ, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Пансионат Забота-йы ӕппынӕдзухӕй цӕры дыууын адӕймаджы. Арӕх сӕм фӕуазӕг вӕййынц ахуырдзаутӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон коллективтӕ. Йӕ хъус ӕм дары ӕнӕниздзинад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад дӕр. Абон та пансионатмӕ уазджытӕ ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстонӕй. Пансионат «Забота» ма уазӕт ӕрцыд Цӕгат Ирыстонӕй. Цӕгат Ирыстон-Аланийы горӕты ветеранты цӕдисы советы сӕрдар Лалыты Лев ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ахуыргӕнинӕгты змӕлды цӕгатирыстойнаг хайады активисттӕ. Уазджыты хсӕн ма уыдысты Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады минӕвӕрттӕ. Цӕгатирыстойнаг уазджытӕ афтид къухӕй не рцыдысты, ӕрхастой хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ пансионӕн ӕмӕ алы адӕймагӕн дӕр сӕрмагондӕй продукты къоппытӕ. Уӕ фарсмӕ рбалӕууа, мӕнӕн цыдӕр подароктӕ ласта, уыдонӕн уӕ балӕвар кӕна уыцы подароктӕ. Фӕндыди сӕмӕй рӕсугъддӕр ауагътайтӕ хъуыддаг ӕмбӕлттӕ куы рцыдаиккой. Ӕмӕ йын ӕз уӕ номӕй, мӕнӕ мӕ кусыды номӕй стыр бузныг зӕгъын. Гайд ма йын ахӕм хъуыды ис, гайд ма афтӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ адӕмимӕ ӕмбӕла, йӕ адӕмӕн лӕггад кӕна. Лалыты Лев у Знауыры районы Дзагъинайы хъӕуӕй ацӕугӕ у ӕхсӕнадон архайӕг уӕрӕх зонындзинӕдтимӕ, ӕхсӕнадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Ирӕтты уӕлдӕр советы активист, Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг. Хорзӕхджын ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны майдан Ирыстоны кадӕнӕй ӕмӕ паддзахад Аланийы хӕлардзинады орденӕй. Лалыты Лев у сахъатджын адӕймаг, йӕ дыууӕ къахыл дӕр ис протезтӕ, фӕлӕ ацы хъуыддаг нӕ хъыгдары активон цардӕй цӕрынӕн. Сӕрд афтӕ ивы, мардӕн бахъавдыстут. Мӕ мӕ фӕнды мӕ наш агъуыст дӕр кӕрӕдзимӕ бӕргӕ дарддӕр уӕ сӕрдыгонты сӕрат. Ӕз райгуырдтӕн Лисайы хъӕу Зӕгъинайы. Гыццыл ацыдтӕн Зӕзы хъӕуы маст классы фӕстӕ. Ӕмӕ ӕз дӕр мӕ къахыл слӕудтӕн мӕхи фӕрсы. Мӕ фӕнды мӕ мӕ бон у баххуыс кӕнын. Абон зын кӕмӕн у, уыдонӕн. Мӕ бынтон сымахӕн зын нӕу, хорз зын у. Фӕлӕ уӕ фарсмӕ уӕрӕхдӕр куы лӕууиккой уӕ кӕстӕртӕ, уӕ кӕстӕр кӕстӕртӕ, уӕ мыггӕгтӕ, уӕд мӕн дӕр ӕнцондӕр уаид, мӕ сымахӕн дӕр. Ӕмӕ Хуыцау радтӕд бирӕ сӕрд. Лалыты Лев пансионаты директоры схорзӕхджын кодта Сталины орденӕй Стыр Уӕлахизыл 75 азы цы хӕсты цытӕн. Сымах хорзӕхӕй уӕд, адӕмы хорзӕх уӕд, Хуыцауы хорзӕх уӕд. Мӕ ӕмбалӕвӕрд бӕрӕг кӕнынмӕ хъавын мӕхи къухӕй вӕрд подписимӕ Сталины медал 75 лет Победы. Стыр радтӕд, Хуыцау дын ӕххуыс кӕнӕг. Стыр стыр радтӕд. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды цӕгатирыстойнаг хайады активист Сакъоты Батрадз пансионаты цӕрджытӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ бирӕ азты цӕрӕнбонты фӕндиӕгтӕ. От лица нашей организации, от лица нашего руководителя Маргиевой Жанны Юрьевны, которая, к сожалению, не смогла по каким-то причинам таможенным приехать сюда, хочу вам искренне пожелать здоровья, и мы передаем вам эти подарки. Мы посчитали вот своим долгом просто приехать в Южную Осетию. Мы с нашими активистами сегодня здесь первый раз, потому что мы считаем, что мы на самом деле единый народ, и наша молодежь должна объединяться, чтобы проводить разные социально значимые мероприятия. Всем спасибо, всем здоровья! Бузныджы ныхӕстӕ загътой пансионаты цӕрджытӕ дӕр. Уыдонӕн иуыл сӕйрагдӕр ӕрмӕст уазджытӕ ӕмӕ цы хъусдард аздӕхтой, уый нӕу, фӕлӕ ма семӕ цы рӕстӕг арвыстой, уый дӕр. Самое главное, чтобы мир был над нами. Войны нам больше не надо. А надо будет, не поставим всех за собой. И вам спасибо большое. Пансионатмӕ сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады ӕрдыгӕй дӕр. Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕ ӕмкуыст кӕны сӕ цӕгатирыстойнаг коллегӕтимӕ. Палатӕйы сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕмкуыст кӕнынады фӕлгӕтты ӕххӕст цӕудзысты ног иумиаг мадзӕлттӕ. Фембӕлдыстӕм бирӕ цыдӕртӕ фӕнды саразын, айразмӕ ма музейы Куайсайы дӕр цыдӕр памятниктӕй фӕнды ӕвӕры, фӕлӕ уӕддӕр нофтӕ йӕхуыдтӕг банымадта, фыццаг сымахмӕ рцӕуын хуыздӕр у. Мӕнӕн разырдта мӕ загъта, чтобы фембӕлд саразӕм сымахимӕ, мӕн ӕрцыди подароктимӕ, мӕ цыдӕртӕ ӕрласта, федта мӕ загъта, что абонӕй фӕстӕмӕ алы хатт дӕр басӕвджынимӕ фӕкӕсдзынӕ, бон сӕмӕй уымӕй. Мӕ стыр бузныг тыххӕй. Человек сам, который является инвалидом, сам же помогает людям. Вы даже не заметили, но у этого человека нет обе ноги. Но благодаря, не знаю, Всевышнему, он, наоборот, помогает таким же, как он. Пансионат ӕппынӕдзухӕй цӕры дыууын адӕймаджы, иуыл аст дӕр сӕ чи у, ууыл цӕуы 95 азы. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Кӕронмӕ бахӕццӕ телепроект Алло, мах агурӕм амонӕг. Нӕ телеуынынад ахуырдзаутӕн фадат радта сӕхи амонӕджы бынаты бафӕлварынӕн. Проект куыд равдыста, афтӕмӕй нӕм ис бирӕ курдиатджын фӕсивӕд. Бирӕты сӕ сфӕндыд журналистты ахуырад райсын. Алӕвӕрд Алло, мах агурӕм амонӕг-ы финал уагъд ӕрцыд паддзахадон телеуынынады студийы. Фӕбӕрӕг сты проекты уӕлахиздзаутӕ дӕр. Телеалӕвӕрды автортӕ Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий ӕртӕ мӕйы ахуыргӕнинӕгты цӕттӕ кодтой хицӕн темӕтӕм гӕсгӕ. Телеалӕвӕрды сӕйраг хъуыды у, цӕмӕй сывӕллӕтты хсӕн фӕбӕрӕг уой иуыл курдиатджындӕртӕ, кӕцытӕ суыдаиккой финалы хайадисджытӕ. Паддзахадон телеуынынады студийы дзырд цыд зынгӕ спортсменты фӕдыл, фысджыты сфӕлдыстадыл нысаниуӕгджын бӕрӕгбонты фӕдыл. Уымӕ уӕлдай ма телеканал амонджытӕ сывӕллӕттӕн уагътой мастер-класстӕ. Алӕвӕрды кӕронмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ хӕсджын уыдысты, журналисттӕй цы сӕйраг домӕнтӕ домдӕуы, уыдон сахуыр кӕнын. Танков гуырдзиаг хӕстонтӕн фӕстӕмӕ аппарын. Фӕстӕдӕр гуырдзиаг хӕстонтӕ сӕ интервьюты афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, дам, мах афтӕ ӕнхъӕлдтам, ӕмӕ нӕхъӕн горӕт йӕ хӕстон тыхтӕ Къуыдой фӕхизӕнмӕ сарӕзта. Алӕвӕрды съемкӕты рӕстӕджы йӕ хайадисджытӕ систы 100 сывӕллонӕй фылдӕр. Иуыл сӕйрагдӕр у ӕмӕ алӕвӕрды хайадисджытӕ темӕты фӕдыл кӕй дзырдтой ӕрмӕстдӕр иронау. Нет ни победителей, ни проигравших. Вы все у нас победители. А что касается фактуры, что касается внешнего вида, ну посмотрите, где, на каком телевидении вы можете увидеть такие достойные лица, такие достойные, глубокие, благородные глаза. Это все, ребята, о вас. Я вами горжусь. Я считаю, что журналист, могу это сказать, потому что в свое время в моей, скажем так, голове, когда шел выбор профессии, журналист был на первом месте. И я прекрасно знаю, что это не та профессия, которую выбирают ребята. Это та профессия, которая вас выбирает. Вот я желаю вам, чтобы вас эта профессия выбрала. И я хочу вас видеть на экране. И я хочу каждый раз смотреть эти информационные выпуски, смотреть ваши репортажи и говорить, это наши дети. Алӕвӕрды автортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕн раргом кӕной сӕ курдиат. Сывӕллӕтты бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы стыр ӕххуыс бакодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ, растдӕр сӕ уыдон бацӕттӕ кодтой алӕвӕрды хайад райсынмӕ. Бузныг зӕгъын ӕппӕт цыдӕриддӕр ахуырдзаутӕ ам хайад истой, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Абон кӕд айонг нӕ рацыдысты, уӕддӕр уыдысты бирӕ, мах цӕвиттон уыдыстӕм ӕмӕ сӕ уыдтам, куыд ӕрбацыдысты, мах хайад куыд истой. Ӕмӕ ма мӕм иу чысыл фӕнды, уый кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Дарддӕр ацы проект ӕхгӕд куы нӕ рцӕуид, фӕлӕ дарддӕр куы ацӕуид. Финалы хайадисӕг Санахъоты Анна, кӕцы Багаты Сӕрмӕтимӕ иумӕ систы уӕлахиздзаутӕ, съемкӕты рӕстӕджы банысан кодта, зӕгъгӕ йӕ ахуырмӕ бацӕуын фӕнды паддзахадон университеты журналистикӕйы факультетмӕ. Аннӕйӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректорӕй сӕйраг приз ссис журналистикӕйы факультетмӕ ахуырмӕ ӕнӕбацӕуӕн фӕлварӕнтӕй бацӕуын. Зӕгъӕн ис, уый ныридӕгӕн дӕр кӕй у паддзахадон университеты фыццаг курсы студенткӕ. Багаты Сӕрмӕт та ахызт иуӕндӕсӕм къласмӕ ӕмӕ нырма скъолайы ахуыр кӕнын хъӕуы иу аз. Уый та паддзахадон телеуынады къухдариуӕгад схорзӕхджын кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты иннӕ дыууӕ финалисты дӕр. Четкъуты Регина, Плиты Яна, Коцты Аида информацион рауагъд абон. Хореографион студи «Кафт» сорганизаци кӕндзӕн хӕрзаудӕн концерт. Хӕццӕ райсдзысты ӕвзонг музыканттӕ студи Бонвӕрнонӕй, кӕцыйӕн къухдариуӕгад кӕны Тедеты Алена. Афтӕ ма зарӕггӕнджытӕ Пӕрӕстаты Анна-Мария ӕмӕ Къӕбулты Фатимӕ. Концерт уагъд ӕрцӕудзӕн фӕндзӕм июны паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы. Ныридӕгӕн ӕппӕт билетты дӕр сты уӕй. Хӕрзаудӕн концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уа, уыдон лӕвӕрд ӕрцӕудзысты уӕззау рынчын чызг Бидеты Сабинӕйы бинонтӕн. Уый цалдӕр азы размӕ йӕ бинонтимӕ бахауд аварийы. Зын уавӕры бахауӕг бинонтӕн уӕд баххуыс кодтой Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй бирӕтӕ. Обсуждались вот эти вот страшные случаи заболеваний детей. И на слух пришла опять совсем известная эта история, она уже не вчерашняя, даже не позавчерашняя, сколько времени прошло, да, это бедная девочка, Битева Сабина, которая в силу ужасной катастрофы, вот так вот ее детская жизнь омрачилась такой страшной болезнью, что и в коме 1,5 года, и никак не восстановятся основные рефлексы у девочки буквально на нуле. И есть у них надежда, что в Москве, в клинике Бехтерева, они планируют туда, обещали вроде как-то вот помочь ребенку пройти это лечение, реабилитировать и хоть запустить основные нервные рефлексы, чтобы она могла потихоньку возвращаться к жизни, хоть на каком-то уровне. У всех возникла мысль, ну давайте, хоть мы столько труда вкладываем в эти концерты, в эту подготовку детей, пусть этот труд не будет просто трудом, пусть он принесет хоть кому-нибудь пользу. И, в принципе, эта мысль нашла отклик в сердцах всех, учитывая, с какой скоростью раскупились эти билеты, и учитывая количество желающих, я думаю, что даже если мы знаем, что так получится, даже на два концерта бы могло получиться, и, может быть, мы кому-нибудь еще смогли бы оказать материальную помощь. Не ожидала, что так вот откликнутся люди, и дай Бог, чтобы сила искусства, сила детского сердца работала на другие прекрасные праздники. Но немаловажно все-таки в сердце ребенка поселить этот момент сострадания и милосердия. Потому что мы живем в такое время, где неизвестно, где, откуда, с кем какая беда случится, откуда она придет, никогда не знаешь, откуда чего ждать. И любой человечек может нуждаться в нашем сострадании, нашей помощи. И если мы взрослые, в этом отношении покажем пример детям, и в их сердцах чистых, искренних это отобразится, я думаю, мы можем сделать так, чтобы горя и слез было поменьше. Цхинвалы уынгтӕ ноджы тынгдӕр рӕсугъд кӕнынц дидинӕгдӕттӕ. Фӕстаг азты цӕрджытӕн фадат фӕцис уынгтыл сӕ хӕдзӕртты рӕзты дидинтӕ ныссадзынӕн. Ацы фарстмӕ стыр хъусдард дары Цхинвалы хӕрзарӕзтады комбинаты цъӕхдарӕнты хайад дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Цӕстӕнгас йӕхимӕ чи здахы, ахӕм чысыл дидинӕгдонтӕ ис горӕты алкӕцы кӕрты дӕр. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг аивдӕр кӕнынц горӕты уынгты бакаст. Рагуалдзӕджы ныссадзынц куыд иуазон, афтӕ бирӕазон дидинтӕ дӕр. Кӕцытӕ дидин фӕкалынц суанг фӕззӕджы фӕудмӕ дӕр. Горӕты цӕрджытӕ сӕйраджыдӕр фӕсадзынц алыхуызон уардитӕ, куыд къутӕр чи кӕны, афтӕ ма тыхсгӕ чи кӕны, ахӕмтӕ дӕр. Сӕйраджыдӕр равзарынц урс, бурбын ӕмӕ сырх уардитӕ. Ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр сразы уыдзӕн, сырх уарди кӕй у иуыл рӕсугъддӕр ӕмӕ нӕ дӕзӕрдыгӕй иуыл популярондӕр дидинӕг горӕты цӕрджытӕй алкӕй кӕрты дӕр. Йӕ диссаджы рӕсугъддзинады, афтӕ ма йӕ хӕрзтӕфы фӕстиуӕгӕн сырх уарди аккагӕй дӕр нымад цӕуы иуыл аивдӕр дидинӕгыл. Зӕгъойты Зоя алы хатт дӕр архайы йӕ кӕрт ӕфснайдӕй дарыныл. Алы аз дӕр ам ныссадзы алыхуызон дидинтӕ. Ацы аз Гаглойты Владимиры уынгыл йӕ дидинӕгдоны ӕфтауынц пионтӕ ӕмӕ лилиятӕ. Фылдӕр уарзын лилиятӕ. Ма мын зымӕн ахӕм цветтӕ ис, сенджы урстӕ дӕр ис, алидуйду фӕстӕдӕр рохтӕ урстӕ. Зӕххи бӕрстӕй фӕлӕс мӕ бос у ицам зеуӕн. Дидинӕгыл хуыддӕр рӕсугъд у. Мӕ гӕнӕн уӕвгӕйӕ хъом алчидӕр уарза, уымӕн мӕ дидинӕгонӕй мӕгӕн хсондзинад дӕтты. Дидинуарзаг адӕймӕгтӕ цӕрынц ӕндӕр уынгтыл дӕр. Уыдон горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады комбинаты цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕм рӕнхъ сӕ хайбавӕрд хӕссынц горӕты уынгтӕ рарӕсугъд кӕныны хъуыддагмӕ. Сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ мӕнӕ хӕдзӕртты рӕзтӕ сажынч, розатӕ ныссажын байданч, дидинджытӕ, зилынчытӕ, ницахӕм адӕммӕ. Мӕнӕ махсы бӕлӕстӕ ныссажам, ми дӕр рахизын байданч, мӕ гыццыл ведра йӕ ркӕнын байданч. То есть вот стыр просьба ма ис, вот саразыцын сыдӕртӕ ныссагътам. Допустим, мах нӕ успевал кӕнӕм, ну сыдӕр ссыдимӕ нӕ успевал кӕнӕм. Тынг зын нӕу мӕ иу ведра рахӕссӕм, мӕ лӕркӕнӕм ӕмӕ бахуса. Ӕви алкӕмӕн дӕр, я думаю, что алкӕмӕн дӕр хорз аразӕм, так что имӕ куы нӕ бакусӕм, нӕ хъӕгурат иумӕ, уӕд, уӕд нынджын ис рауайджыни. Дидинтӕм зилгӕ адӕймаг ахуыр кӕны рӕсугъддзинадыл, уыимӕ имӕ ма йӕ удыгъӕд кӕны рӕсугъддӕр ӕмӕ ӕгъдауджындӕр. Цӕстӕнгас сӕхимӕ здахынц, ирӕтты уынгыл цы дидинтӕ зайынц, уыдон дӕр. Рагуалдзӕджы ам рафтауынц тюльпантӕ ӕмӕ нарцисстӕ, уый фӕстӕ пионтӕ, ныр та ам дидин калынц алыхуызон уардитӕ. Дидинӕг рӕсугъд у, мӕ хъуамӕ алчидӕр нӕ рӕсугъд сор кӕна, мӕ алкӕй раз дӕр дидинӕг хъуамӕ уа, нӕ мӕнгӕй хъуамӕ уа. Уӕлдайдӕр та уынгӕргӕ адӕм кӕм росу-босу кӕнынц. Алчидӕр ныссажат уынгы дидинӕг. Пожалуйста, нӕ ролик кӕндыстам кӕй хъӕуы, ӕмӕ джын ныссажат алчидӕр йӕ розы. Мӕ рӕсугъд иууылдӕр ӕмхуызонӕй. Ирыстон дидинӕг колджин. Ал райсом рахизӕм машин кӕнӕм байдам нӕ дингутӕ. Делим сӕ сыхӕгтимӕ, вала ум чи сӕры, мӕн ам чи сӕры, уыдонӕн дӕр базурӕм. Шымон ныссажам, куыд рымос рӕсугъд кӕнӕм нӕ уынг. Фӕнды мӕ, цӕмӕй горӕты алран дӕр уа розӕтӕ сагъд. Мӕнӕ нӕ горӕт уа цӕмӕй рӕсугъд. Дидинӕг ӕфтауа. Уазӕгытӕ бахсӕдӕм, сыгъдӕгтӕ кӕнӕм, хостыл ныппырх кӕнӕм, стӕй мӕн хафтӕ баимбойдон. Хайппӕт дидингутӕ джалрон дӕр. Зилӕм сӕм сынӕбон, уыимӕ фӕнды алкӕмӕн дӕр хафтӕ рӕсугъд куы уаиккой сӕ газонтӕ. Дидинтӕ сагъд ӕрцӕуынц паркты ӕмӕ скверты, горӕты фӕзуӕтты ӕмӕ паддзахадон уагдӕтты кӕртыты дӕр. Хи тыхтӕй хӕдзары раз кӕрты аив ӕмӕ рӕсугъд саразын у алкӕй бон дӕр. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр хъӕппӕрис равдисын ӕмӕ чысыл хи батыхсын кӕнын, ӕмӕ уӕд къухты алцыдӕр бафтдзӕн, уымӕн ӕмӕ дидинтӕ сты горӕты уынгты сӕйраг рӕсугъдгӕнӕнтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыддаг ӕвзӕрын кӕны хорз зӕрдӕйы равг ӕмӕ бирӕ ӕвӕрццаг тӕлмӕнтӕ. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.